أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Эттхьаг доьшшенахьа, пӀелг айбарехьий, пӀелг ластабарехь болуш долуш долу хӀума хьовр ду вай, иншааллахӀ. Къуръанан Ӏилм, хьадис Ӏилм кӀорге йолуш ду. Хьадис Ӏилма вай и кего, и Ӏамо дуьйладелча, дукха-дукха-дукха хӀумаш ду цигахь вайна хаа дезаший, Ӏамо дезаший, оьрсийн маттара аьлча, тонкосташ дукха йолуш долу Ӏилма ду-кх иза. Нийса долуш долу хьадиси бехкамаш пхиъ бу. Иттисалу санад, и санад бохург зӀе ю-кх цуьнан, цепочка, силсилат олу цунах. Я и хьадисан передатчикаш буй, уьш цхьаъ вукхунах хӀоттавелла хила везаш ву. Ӏадалатур руват, и хӀора хьадис юкъахь дийцина верг тешаме хила везаш ву. Дабтур руват, и хӀора хьадис юкъахь дийцинарг хӀума дицлуш воцуш, хӀума дагахь дика хууш хила везаш ву. Иза ша дерриге а зӀенца доьзна хӀума ду. Амма ша и хьадиси матан, текст хьадиса юй, цуьнан саламату мина шузузи вал Ӏилла, ши бехкам бу, шаз бохург хӀун ду, и вай хӀинца тахана дуьйцур дерг ду-кх. И хьадиса пӀелг айбар ду вай, пӀелг ластабар, ши хьал ду вай цуьнан. И хьадиси текст, и хьадис ша дуккха дийцина, дуккха 30, 31, 32 сов Ӏеламстага дийцина хьадис ду иза. И хьадиси цепочка юй, Заида ибн Къудамас, Ӏас ибн Кулайб, Ӏан абихи, Ӏан Ваил бин Хьаджар аьлла, иштта цепочка ю цуьнан. Ваил бин Хьаджарс пайхамарегара дийцина ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Ӏасим бин Кулайб, и цепочка юкъахь волуш волу, цуьнгара дийцина волуш волу атбаӀу табиӀин Ӏеламнах бу уьш, хьадис Ӏилманчаш бу уьш, уьш 11 ву. И иттамо массара а цигахь хьахийна долуш долу иза хьадисехь дерг а, ашара бисабабатихи, саббаба хӀара хьажо пӀелг бу. Цуьнан царна ишар йира цара. РафаӀа исбаӀаху талил ибхам аьлла, ибхам нана пӀелг бу, цуьнан тӀаьхьа богӀуш берг а хьалаайбара цо аьлла. Я насаба саббабатаху, насаба хьалаайбина сацийра цо аьлла. Цу кепара даьхкина ду и хьадисаш ша дерриге, иза иттанна юкъахь Суфьян бин Ӏуяйна, тӀаккха ШуӀба бин Хьаджаджи, Абул Ӏавана, дуккха Ӏеламнах бу, ша берриге сикъаташ бу уьш, сикъаташ бохург тешаме нах бу-кх уьш. Иза хьадис нийса хилар бехкамаш кхочушдеш болуш болу Ӏеламнахах Ӏеламнах бу уьш, и итте цара аьлларг къобалдеш массара а. Царна юкъахь уьш санна волуш Заидат ибн Къудама ву. И Заидат ибн Къудама иза иттанна хилпало еш, цо иза цепочка ю иза. Иза Ӏасим ибн Кулайбегара дийцина цо иза, Ӏасим шен дегара дийцина иза, вукхо Ваил бин Хьаджар бохучуьнгара дийцина иза. Иза Заидатца вукхара ца аьлла долуш долу хӀума совнах тӀедалина. ХӀун ду цо тӀедалинарг? «Раайтуху юхьаррикуха», аьлла. Шена гира иза Делан Элчано ластош аьлла. ТӀедалина цо иза. ХӀо меттехь Ӏеламнехан хилпало хилла. Иза хьадис Ӏилманчаш иза меттехь хилпало хуьлуш ю, кхечу хьадисашкахь хуьлуш ю иза. Шаз бохург хӀун ду, хӀинца хаа деза вайна. Шаз бохург тешаме волчу стага, тешаме болуш болу нахана хилпало еш, цара ца аьллачул сов аьлла долуш долу хӀума, и ша дукха болуш болу Ӏеламнаха шаз лоруш ду иза, шаз бохург цхьа тобанах дӀа а къаьстина, ша виснарг ву, Ӏарбий маттахь цуьнан маьӀна вай даьккхича. Иза хьадис Ӏилмангахьа и санна долуш долу хьадис гӀийла лоруш ду. Ай, слабый хьадис лору иза. ХӀунда аьлча иза слабый хила бахьанашах цхьа бахьана ду, Вайна кӀезиг бахьана хетахь а, делахь а Ӏеламнаха и хьадис, Делан Элчанера къамел хьадохьучу хенахь а, и хӀора хӀума лардеш, Делан Элчанна тӀе харцо ца кхоллархьама, и ша дерриге лардеш дийцина ду. Делахь а цхьаболу Ӏеламнаха зиядату сикъа олу цунах. Зиядату сикъа бохург хӀун ду? ХӀокху меттехь тешаме нах бу, и тешаме наха цхьа хӀума боху. И тешаме нах олучул кхин сов тӀедаьккхина, и санна болуш болу тешаме стага хӀума аьлла-кх. ТӀаккха иза вайна харц дерг дуьйцур долуш вац, цо бохург вай къобалдийр ду аьлла, и къобалдеш нах бу. Цундела и хьадисангахь хилпало хилла Ӏеламнахана юкъахь, делахь а дукхахболчара аьлларг иза ласта ца бар ду-кх. И ласточара, ластор бу аьллачара иза до кхоалгӀа волчун ряддехь дӀахӀоьттича, шинхьа дехьа ле, цхьана дехьа волчунна бен гур боцучу кепара хила дезаш ду иза аьлла. Иза ластабар хьокъехь дара вай. ШозлагӀа, и хьал айбар йолуш йолу хан хьал дуьйцу хӀинца тахана кегийчу нахана юкъахь, маца айба беза иза аьлла. Ла илаха иллаллах олучу хенахь айба беза иза. Я ташаххуд доладелчу хенахь дуьйна хьала айбан бита беза иза. Я хьала айбан сиха вахьа бахийта беза иза. Я иллаллах олучу хенахь айба беза иза бохуша, Ӏеламнахана юкъахь хилпало хилла хӀума ду иза, хӀунда хилла? И хьадисаш вай дийцина долуш долу цхьаллигора цхьаъ, иццу хенахь хьала айба, иццу хенахь вахьа бахийта аьлла, цхьаллигора цхьа хьадис дац. Делахь а Делан Элчано айбар, Делан Элчано хьажабора, Делан Элчано дӀанисбора аьлла деана. Маца нисбора, маца айбар аьлла, цхьаллигора цхьа хьадис дац вай цу тӀе нисдеш. Цундела цу хьокъехь Ӏеламнеха 20 сов аьлла тайп-тайпана дешнаш ду хилпало хилла цигахь. И санна хилпало хилла долуш долу хӀуманна вайна гӀоли дерг, вайна юкъахь питана хир доцург дича дика дерг хӀун ду аьлча, массара дийриг дар ду-кх. Вай Нохчийчохь, Дагестанехь, дуккха меттигехь лелаш ШафиӀи мазхаб ду. ШафиӀи мазхабехь муха ду иза аьлча, иллаллах олучу хенахь хьала айбана, хьо ташаххуд дина валлалц хьала бахийтина буьту-кх иза. Цундела и дар гӀоли ю, нагахь санна массара деш дерг и далахь. Ну, вай хьалха вай дийцина долуш долу дийцар вайна дагадеача, кхин цхьа хӀума ала догӀу кхуза. ХӀун ду вайна и дийцар? ГӀарадаьлла дийцар ду иза, массо а меттехь дӀасалелаш дийцар ду иза. Лайла Мажнун бохуш долу дийцар ду-кх иза. И Лайла, Мажнуну Лайла олуш цӀе ю иза, цунах аьлла ду иза, цуьнан цӀе ма Къайс ибн ал-Мулаввахь ву иза. Къайс ибн ал-Мулаввахь бохуша, седьмой векехь хилла, шаӀир волуш, байташ йохуша, говза стаг хилла ву иза, хьераваьлла хилла вац иза. Цуьнан и Мажнуну Лайла алар бахьана хӀун ду? И Лайла ал-Амирия бохуш йолуш йолу, и Лайла бохуш йолу зуда цуьнан болуш болу безам совбаьлла жиммала кхечарах тера ца хилла-кх иза. Дас цхьана денахь хьаьж цӀа вигна-кх иза шен дас, иза хьаьж цӀахь, иза КаӀбат хьалха АллахӀ Деле деха, и Лайла хьайн даг чуьра яккха аьлла. Цо дӀа а хӀоьттина, «Я Рабб», аьлла дехна-кх, «ла таслубанни хӀуббаха абада, ва ярхьамуллаху Ӏабдан къала амина», аьлла. Я АллахӀ, и езар сан даг чуьра цкъа а дӀа а ма даккха ахь, амин аьллачунна къинхетам бе ахь, аьлла-кх цо. И Къайса цхьана денахь вогӀуша ламаз деш болуш болу нахана хьалха, уьш ламаз деш болуш, царна юххехула дегӀа а ваьлла, дӀавахана иза. Шаьш ламаз дерзина бевлча, иза наха аьлла: «Ахь хӀун до?» аьлла, Мажнун Къайс. «Тхуна хьалха дегӀа ма велара хьо», аьлча, «Ша-м ца ваьлла», боху цо. Уьш гина бац цуьнан, иза Лайлан ойла еш уьш гина бац цуьнан. Ша иза Лайлан ойла еш санна, шу Далла ойла еш хиллехьара, шуна ша гина хир вацара, аьлла-кх цо. Цу кеппара пӀелг мичахь ойба те, пӀелг мичахь вахьа бохуьйту те, хӀокхо муха ойба те бохуш, лулахь волчуьнга хьежа дезаш дац вай. Вай деш долу ламазан ойла а еш, вай АллахӀ Далла тӀе ойла а яхийтина, Делан дуьхьа дан дезаш ду вайна, и ламаз юьззина ял вайна хьаэца лаахь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху ламазий, хӀокху мархий юьззина ял хьаоьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.